Tizi TV. Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, Iqbayliyen, Tiqbayliyin, Imaziɣen, Timaziɣin, anda ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. S ttewfiq Rebbi sebḥanu, akked ufus i ɣ-d-tefkim kunwi, s les blagues, s les j'aime, s les commentaires, s wacu i newweḍ akka ɣer la vidéo tis 80. Atan ferḥeɣ yes-wen nezzeh, nezzeh, tanemmirt-nwen d tameqqrant i kra wi llan did-neɣ. La vidéo n tikkelt-agi ad tt-id-awiɣ d takemmalit s les blagues n Dda Lɛerbi Ɛeẓẓugi deg temdint n Bgayet, iceyyeɛ-aɣ-d xilla n tseḍsayin mebla cceḥḥa, d ayen ur zmireɣ ad ḥesbeɣ. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-ister Rebbi, ad k-ifk Rebbi ayen ibɣa wul-ik. Ad wen-d-iniɣ s tidet, wellah ar ferḥeɣ mliḥ mliḥ, ttwatuciɣ s kra n les messages widak i d-iceyyɛen d imuṭan, nnan-d ɣef tseḍsayin-ik i ndehhu i nettaf iman-nneɣ. Wa d tidet ay aytma, taḍsa d tnecreḥt d ddwa ḥellu, kra wi ɣ-d-ittḥessisen, i kra wi llan d amuṭin, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ad tili Rebbi tseḍsayin-ayi d ddwa ḥellu-nsen d ccfa-nsen, ncallah. Ṣebret-aɣ azgen n dqiqa kan ad d-nuɣal. D axeddam ɣur-k diplôme, neɣ tḥemmleḍ lbrikulaj deffir lxedma? Ihi tlaq-ak la visseuse lithium 20 volts, produit original Tolson. La visseuse-agi d tafsusant d taǧehdant mebla lxiṭ. Tettwarfad deg ufus anda ken-yehwa, tettrucarji s la batterie ddaw ufus-is. Anda ma telliḍ deg tmurt n Lezzayer, ad k-taweḍ alma d tawwurt n uxxam. Tura, deg lalyan-nneɣ kan, tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ ddaw ssuma-ines 12% f berra. Tekki kan deg lalyan-nni ad tafeḍ ddaw la vidéo-agi, ad k-issiweḍ alma d amkan-is, ad tafeḍ ttfaṣil-is. Ayaw ad nebdut tinecreḥt. Oy, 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 oy. Taseḍsayt tamezwarut ara d-nesɛeddi n Dda Lɛerbi, inna-k deg lvuṭ-nni d-iɛlaken Butefliqa, lmuṣalaḥa lwaṭaniya. Ladɣa win ara ivuṭin ad ixtir yiwet n twerqet deg snat kan, oui neɣ non, nɛam neɣ la. Ihi yiwet n temɣart meskint ur teɣri ara, truḥ ad tvuṭi. Nettat ladɣa tɛedda deg nniya-s ad tvuṭi oui i la réconciliation, i lmuṣalaḥa, lameɛna nettat akken ur tessin ara, ur teɣri ara, teddem tawerqet-nni n non, tger-itt deg tebrat, tger-itt deg usenduq. Akken i sen-tban i yixeddamen-nni dinna deg lbiru n lvuṭ, laxaṭer tabrat-nni transparent acemma. Akken i teffeɣ deg la cabine-nni kan, tezwi ifassen-is, teqleb-d ɣer yergazen-nni. Tenna-yas: "Ncallah ad d-issers Rebbi ṛṛeḥma, ad ters talwit deg tmurt." Taseḍsayt-a n Dda Lɛerbi mi d-inna lvuṭ-nni oui d non, nesmektay-d f lvuṭ-nni asmi yella Cadli uqbel. Yiwen ufellaḥ iffeɣ deg lbiru n lvuṭ, seqsan-t, nnan-as: "Amek i tvuṭiḍ, nɛam neɣ la?" Irra-yasen-d. Nna-yas: "Wa yella lxilaf a wladi, kif kif, nɛam ad iqqim, la ur iṭṭixir ara." Inna-k Dda Lɛerbi, inna-k uqbel azal n 30 iseggasen akka ɣer deffir, ittnuz deg Lezzayer yiwen n ccrab dayi t-xeddmen ur ken-ɛniɣ, qqaren-as Sidi Brahim. Ihi deg lweqt-nni, yiwet n temɣart yuɣal-d mmi-s deg lɣerba, acḥal i ɛziz fell-as. Deg lferḥ-nni i tefreḥ akken, theyya-yas-d lfaṭur n lɛali n lɛali, kul lxir yersa-d ɣer lmida. Mi d-iwweḍ mmi-s-agi, iqqim la d ičč, iwala akk lxir-nni d-irsan akken. Inna-yas: "A yemma, atan kul lxir tesserseḍ-t-id. Wellah anayer i txuṣṣ tqerɛunt n Sidi Brahim." Terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: "Deg leɛnaya-s akked ṣṣellaḥ d ssadat iɛzizen." Ad d-smektiɣ kan ay aytma belli Dda Lɛerbi inna-k tiget n tseḍsayin-agi ṭrant s tidet. Inna-k yiwen deg Bgayet yuɣal-d s axxam deg lxedma, yufa-d amakur deg nnṣaf n uxxam-is, iṭṭef-it-id en grand délit. Iɛedda icudd-as ifassen-is s umrar, iqqen-it ɣer lamuṭu, issufeɣ lamuṭu-nni, yezzuɣur-it abrid abrid, isseḥnunuf-it-id deg lqaɛa. Lmi d-iɛedda zdat lǧameɛ, yufa-d ccix lǧameɛ, limam akken ɣer tewwurt. Iḥbes-it-id ccix-nni. Inna-yas: "Ay argaz, rji, rji, d acu d ccɣel ay txeddmeḍ akka?" Inna-yas: "A ccix, tayi d lɛuquba, ṭṭfeɣ-t-id ɛinani deg nnṣaf n uxxam-iw ittaker." Inna-yas ccix-nni: "A gma, ṣelli ɛla nnbi, ur d-inni ara lislam ad tɛaqbeḍ akka ay amdan. Ticki ttwaṭṭef-d umakur s tidet, deg ccreɛ ad ttwagezmen ifassen-is." Deg teswiɛt-nni mi ttmeslay akken bab n uxxam akked ccix, amakur-nni ittṣennit-asen-d, isla-d d acu i s-d-inna ccix-nni. Mi d-isla akken i ugzam ifassen kan idhec, inna-yas i bab uxxam-nni: "Aha kečč ikemmel ccɣel-ik, ur ttɛanad ara wagi." Inna-k daɣen Dda Lɛerbi, yiwet n temɣart tceyyeɛ mmi-s n mmi-s ɣer tḥanut ad s-d-yaɣ lemleḥ. Yuɣ-as-d uqcic-nni lemleḥ. Kra n teswiɛt kan akka, ata uqcic-nni irra-d lemleḥ-nni i bu tḥanut. Inna-yas: "Tenna-yak jidda messus lemleḥ-ayi." Bab n tḥanut-nni ibeddel-as-t-id, ifka-yas tapakit n sskeṛ, inna-yas: "In-as i jidda-k atan ma hebleɣ d kemm ara yi-isheblen." Ayu, tamɣart-aya i tessehbel, lemleḥ messus. Inna-k Dda Lɛerbi yiwet n tikkelt nruḥ ad nẓall lɛica deg lǧameɛ. Inna-k umbeɛd ccix-nni mi d-iwweḍ ad iqra tasuret n إذا جاء teɛreq-as. Ittɛawad-as-d kan إذا جاء، إذا جاء، إذا جاء، إذا جاء, igguma akk ad tt-ifak. Ikker issawel-d yiwen imir dinna n ṭṭeyyara-s. Inna-yas: "Imal ur d-yusi ara d aya ara nyen, ara neṭṭes." Inna-k-d a Lɛerbi, yiwen wass deg wussan n ṣṣif deg le mois d'août, ifka-d Rebbi ass d aḥmayan d tirɣi. Inna-k yiwen d amehbul itteddu deg berra, ittcercur d tidi deg leḥmu. Iṭṭalay ɣer igenni, iqqar-as: "Leḥma-yi mačči d leḥmu normal. D ǧahennam i yesɛan la fuite ass-ayi." Inna-k-d a Lɛerbi, amehbul-ayi s yiman-is daɣen yiwet n tikkelt, iddem deg ufus-is iceqqef ugris neɣ la glace, ismuqul mi d-tteɣlayent tmiqwa deg-s. Inna-yas: "La glace-ayi mebla ccek isɛa la fuite. Meɛna deg wanida swaswa ur ɛlimeɣ ara." Inna-k-d a Lɛerbi, tadyant-ayi teḍra acḥal aya deg Bgayet. Inna-k yiwen urgaz meskin ittidir netta s twacult-is deg yiwen uxxam d aqdim, yeɛya irna ḍeyyiq. Icetka ɣer ddula, iruja acḥal iseggasen. Asmi yesla belli ficin-d les listes widak ara isfayden ad awin les logements, ifreḥ mačči drus. Yuzzel bac ad iwali ma yedda-d yisem-is neɣ xaṭi. Iqerra-d meskin s uqelleq: leflani F4, leflani F3, leflani F2, leflani F5. Lammi fukent merra les listes-nni ur yufi ara isem-is. Ittɛeyyiḍ gar lɣaci: "Anda la lḥeqq-iw ad trebḥem? Wayi yewwi F2, wayi F3, wayi F4, wayi F5, nekk aɛǧab ur d-iṣaḥ ara ula d afray." Inna-k-d a Lɛerbi, yiwen umeksa deg yiwet n taddart yewta-t yilef s laman-nwen, isdidi-t merra, ur s-iǧǧa acemma. Isɛedda-d acḥal n wussan deg sbiṭar, lammi t-id-rran ɣer uxxam, kecmen-d ɣur-s yan islan s-yes, akka deg twacult-is, deg tfamilt-is, leḥbab-is. Akken tɛelmem, inebgiwen ma kecmen-d, ilaq ad sen-d-issers yiwen kra, d lqahwa, d ayefki, d lgaṭu. Akken i d-ifka Rebbi ussan ur ttneqṭaɛen inebgiwen f uxxam-is. Ad teffeɣ terbaɛt, ad tekcem tayeḍ. Yerna ciṭuḥ n medden kan i d-ittawin akka kra did-sen, tiget deg-sen ttasen-d akken s ifassen-nsen. Akken akken waḥed n ccher ur neqṭaɛen fell-as inebgiwen. Ur issekf ara siwet lqahwa d uyefki akked leǧwaz-is s lgaṭu neɣ le jus akked lgazuz. Inna-yas: "Bnaqes akk f ukcam ay d-keččmen akka, atan texla texxamt-iw." Yiwen wass deg ussan-nni, isɛukkez-d kra kra, idda-d lammi d tawwurt n berra. Akken kan i d-ildi tawwurt-nni, tban-as-d terbaɛt annect-ilatt qbala tteddun ad d-kecmen ɣer ɣur-s. Inna-yas: "Rjut ay aytma, wen-d-iniɣ." Inna-yas: "Wellah ar ayen i yi-txedmem kunwi ara kter n wayen i yi-ixdem yilef." Inna-k-d a Lɛerbi, illa yiwen d acennay, d membre deg lgrup Itran deg Bgayet, yiwet n tikkelt, ihlek s laman-nwen, iruḥ ɣer sbiṭar. Umbeɛd mi s-ixdem la visite ṭṭbib-nni, inna-yas: "Wacu lgrup kečči?" Ladɣa ṭṭbib-nni iqsed aniti lgrup idammen, ma la A neɣ B neɣ AB neɣ O. Irra-yas-d ucennay-nni, inna-yas: "Nekki lgrup Itran." Inna-k-d a Lɛerbi, yiwen deg temdint n Bgayet, yusa-d ɣur-s yiwen d inebgi deg taddart, deg udrar. Ihi mmi-s n temdint-ayi n Bgayet ibedd ɣur-s akken iwata lḥal. Iwwi-t msaɛfen, ḥewsen tamdint, ɛeddan d lqahwa, qqimen ttqahwan, mmeslayen kra, ssin akken lammi d lmaḥ lfaṭur, nnejmaɛen s axxam ad feṭren. Inebgi-nni imuqel akka ɣer ṭṭabla, mkul lxir yersa-d. Lammi s-d-qerrben le plat-nni mi qqaren akken le vol-au-vent, mexdum s la pâte feuilletée, ladɣa ur t-issin ara. D waya i wen-d-ittbinen akka deg tewlaft. Inna-yas: "Nekk a xwali ur tetteɣ ara leǧwaz s lberyuc." Inna-k illa yiwen wergaz, mi ara d-iqqim akka gar yimdukal-is, ad ittzuxxu s mmi-s. Iqqar-asen: "Mmi yeqfez deg leqraya." Kul ass ittcekkir-asen-tt-id, ittzuxxu s-yes. Inna-yas: "Awi-yaɣ-t-id trac ad t-nẓer akka yini." Inna-yas: "Ma la d tidet yeqfez, wellah alma fkiɣ-as-d lḥaǧa." Yiwen wass ffɣen-d netta d mmi-s, immekta-d ameddakel-is bu lekyusk-nni. Inna-yas: "Yya nɛeddi ssinna." Lammi wwḍen ɣer ɣur-s, ameddakel-ines yesserḥeb s-yes, ittaḍsa-d akked yid-s. Inna-yas: "Amek ay uḥric? Sliɣ tqefzeḍ deg leqraya." Inna-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "Qefzeɣ, ih." Iɛedda iddem-as-d yiwet la tablette n ccikula n lɛali, inna-yas: "Ma teqriḍ-t-id akken iqwem, ad k-tt-id-fkeɣ." Aqcic-nni iṭṭef-itt irwa aheǧǧi dinna deg lḥuruf, ur s-izmir, aziɣ iqqers ṭṭbel-is. Ɣer taggara, inna-yas: "Tayi d taṭablit n ccikula." Irra-yas-d bu lekyusk-nni, inna-yas: "Ihi wellah ma teččiḍ." Inna-k-d a Lɛerbi, asmi tella Fransa deg Lezzayer, inna-k illa yiwen d arumi deg Bgayet, isem-is Kalin Varta, ixeddem d abuci, d agezzar deg temdint. Iznuzay surtout ddewwara, tikerciwin. Inna-k lɣaci n At Bgayet, ma ruḥen ɣur-s ad d-aɣen, ssalen-asen mi ara d-kecmen ɣur-s ḥedd Irumiyen, ad s-qqaren: "Bonjour, monsieur Kalin Varta." Ihi arumi-yi, s waytma-s Irumiyen i t-ssnen Iqbayliyen isem-is. D acu kan, deg sin ɣer da, beddlen-as isem-is. Imi lǧil n zik-nni ur ssinen ara ad neṭqen tarumit akken iwata, qqaren-as: "Ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ tikerciwin ɣer Qali Berṭan." Inna-k-d a Lɛerbi, inna-k yiwen d ilemẓi yesɛa aqerruy-is meqqer yerna yeɛwej. Iruḥ ɣer ukwafur, inna-yas: "Ilaq ad yi-txedmeḍ la coupe américaine." Ibɣa ad s-isdari lɛib-is, ad t-id-icebbeḥ. Inna-yas ukwafur-nni: "Yerbeḥ, raju kan nnuba-k." Lammi d-telḥeq nnuba-s, ikker-d iseṭṭel-as, lammi ifuk. Ikker ilemẓi-nni iṭall iman-is deg lemri, icukki, mačči akken i yenwa. Inna-yas: "Aḥlil, aḥlil, atta la coupe." Irra-yas-d ukwafur-nni, inna-yas: "Ula d kečč aḥlil, aḥlil, ata uqerruy." Inna-k Dda Lɛerbi, asmi lliɣ d ameẓyan ɣɣareɣ deg uɣerbaz, inna-k illa yiwen iɣɣar didi d ameddakel-iw isem-is Ǧellul. Nekk ladɣa deg lweqt-nni qwan Imaṣriyen dayini, aselmad-nneɣ d Amaṣri. Inna-k ass amenzu mi nuɣal ɣer uɣerbaz, aselmad-ayi Amaṣri iddem-d la liste n lwacul iɣɣar-d s ismawen. Lemmi d-iwweḍ ɣer umeddakel-iw-ayi Ǧellul, iɣra-yas-d Gellul. Akken tɛelmem Imaṣriyen ur d-neṭṭqen ara ǧa, qqaren-as ga. Inelmaden-nni deg la classe mi slan i yisem-ayi n Gellul qqerṣen akk s taḍsa. Ṭṭfen-as-tt akken d tamɛayrit, ttlaɛin-as deg iberdan a Gellul, a Gellul. Akken akken, lemmi yekṛeh meskin iman-is, iɛedda iruḥ icetka ɣer unemhal uɣerbaz, ɣer directeur. Directeur-nni mi yesla i teḥkayt-is, inna-yas: "D acu ara k-xedmeɣ a mmi? Iɛya-tt d tamurt kamel, ar beddlen-as isem rran-tt d Lgazair. Iqqim-d ɛad yisem n Gellul." Inna-k daɣen Dda Lɛerbi, yiwen wergaz izad-as-d weqcic, iruḥ ad t-issers deg la mairie. Mi s-d-nnan amek ara s-tsemmiḍ, inna-yas: "Bɣiɣ ad s-semmiɣ Abubekker Ṣṣeddiq." Nnan-as: "Ah, d lmuḥal, isem-ayi ur t-nqebbel ara. S ad tsemmiḍ kečči isem n ṣṣuḥaba." Netta iṭṭef deg wawal-is, inna-yas: "Nniɣ-awen nekk ad semmiɣ Abubekker Ṣṣeddiq. Akken ibɣu yili." Nuni daɣen ṭṭfen deg wawal-nsen, zekkren-t, gguman ad s-t-qeblen. Akken, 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 lemmi sen-ifaq. Iddem-d abiyi n 100 000, issers-as-ten i yiwen ɣer lbiru, inna-yas: "Ah, tura d tidet ad s-nsemmi Abubekker Ṣṣeddiq رضي الله عنه." Akka ay aytma yessetma, d tiyi d tiseḍsayin n Dda Lɛerbi Ɛeẓẓugi, iceyyeɛ-aɣ-d nenna-d xilla, xilla, lameɛna xtareɣ-d tiyi kan, tiyi walaɣ fazent, wulment. Ssarameɣ ad tilim ɛejbent-awen. Mi iɛjeb-awen leqdic-nneɣ, ur tettut ara les j'aime, les commentaires, l'abonnement ijdiden. Tamlalit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Neǧǧa-ken deg lehna.